Paunakte bung 28. Mi gilou kuamah delh louin a tai, himahleh mi diktat humpinelkai bangin a hangsan hi. Gamtat lekna ziakin thunei mi tampi a om a, himahleh theisiam leh theihna nei mite ziakin huai gam bel sukvaiveng theih ahi. Taksaphau mi genthei nuaisiahte zaw lou susia vuahpi zu bang ahi. Amau dan mangngilhten mi gilou a phat ua, himahleh huchibang dan zuite amau tungah a thangpai uhi. Mi hoihlouin vaihawmna a theisiam kei, himahleh amau Toupa zongten thil tengteng a theisiam uh. A lampite a hoihlou mihau sangin a thutakna a om mi genthei a hoih zaw hi. Kuapeuh dan zui tapa pil ahi, himahleh kuapeuh an hai mite toh kithuahin a pa zumsak hi. Kuapeuh a neih a nou leh a pung tamsakin, mi genthei hehpih mi amah adingin a lakhawm hi. Kuapeuh dan zalou ding a, a bil kaihei, a thumna nangawn kihhuai hi. Kuapeuh lampi gilou a midik lam haihsak, ama kokhuk mahmah ah a kelut ding hi. Himahleh mi hoih kimin gou hoih a luah ding hi. Mi hausa ama ngaihin a pil a, himahleh mi genthei theihsiamna neiin amah a zongkhia hi. Mi diktat a vualzoh chiangin thupina lian a om, himahleh mi gilou a thoh chiangin mite a bu uhi. Kuapeuh a tatlekna khuh a lohching kei ding, himahleh kuapeuh huaite thupha tawi a mangngilhin zahngaihna a mu ding uh. Lau thei gige mi a hampha hi, himahleh a lungtang saksak gige siatna ah a ke ding hi. Humpinelkai humham leh vompi hawk bangin, huai mah bangin mi gentheite tunga vaihawm mi gilou ahi. Vaihawm mi theihsiamna tasam nuaisiah hat mi thupi ahi, himahleh kuapeuh huai hamna huaiin a nite a sausak ding hi. Mi kuapeuh sisan a dim mi himhim kokhuk sungah a tailut ding. Kuapeuhin panpih kei hen, kuapeuh tangtaka om suahtaksakin a om ding. Himahleh kuapeuh a lampite a hoihlou a puk zaw ding hi. Kuapeuh a gam leiletin tanghou tampi a nei ding. Himahleh kuapeuh mi bangmahlou nungzuiin gentheihna kiching a nei ding hi. Mi ginomin vualzawlna a hau ding, himahleh kuapeuh hau dinga kintat gawtlouin a om kei ding hi. Mite deihsak tuam neih a hoih kei, tanghou them ziakin mi a tatlek ding leng ahi sam kei hi. Kuapeuh deihgawl sumchit hauhsakna delhin a kinoh a, huan a tungah taksapna a hong tung sin chih a thei kei hi. Kuapeuh mi deihsakna a salin a lei a, maitang phat hat mi sangin deihsakna tam sem a nungin a mu ding hi. Kuapeuh a nu hiam a pa hiam lok a tatlekna ahi kei, chi mi zaw amah mah hihse mi kithuahpih ahi hi. Kuapeuh lungsim duhgawlin kidakna a tok thou hi, himahleh kuapeuh Toupa a muanna koih thausakin a om ding hi. Kuapeuh ama lungtang muang mihai ahi, himahleh kuapeuh piltaka om suahtaksakin a om ding hi. Kuapeuh genthei kianga pia a tasam kei dinga, himahleh kuapeuh a mitselin hamsia tampi a nei ding hi. Mi giloute a lal chiangun mite a kibu ua, himahleh a manthat chiangun mi diktat a pung hi.